tuna wajibu wa kusamehe, lakini tuna wajibu wa kutokurudia sababu ya kuumia kwetu. Narudia tena, tunatakiwa kusamehe, lakini lile jambo ambalo limekufanya uumie, jitahidi uweze kuliepuka ili usiumie. Kuna watu tulikuwa tuna marafiki wazuri sana, ama marafiki wametuumiza, ama marafiki wametupa mateso. Samehe, lakini tafuta namna sahihi ya kutokuumia tena. Narudia tena, kuna watu ambao wameleta mateso kwako baba, kwako mama, kwako kijana, wamekuumiza. Tafuta namna ya kusamehe na kuachilia, lakini tafuta namna ambayo utafanya yale maumivu yasikurudie tena. Ulimwamini mtu, tunalia. Kuna watu hapa tunahuzunika. Kuna watu hapa tumesema hatutasamehe. Kuna watu hapa tumeapiza ya kwamba moyo wangu hautasamehe, moyo wangu hautaachilia. Mimi nakuomba asubuhi ya leo kwa jina la Yesu, nenda kaachilia leo hii, na ukishaachilia kamwambie Mungu, kuanzia leo ninaweka